Doctor Aporu Okol International Volleyball Tournament nesi bian abu Oboŋ alaro na aboliasio ko Kumi Boma Ground. Kere esialamikite ŋesi timun lu eponitos o Kenya, lu eponitos o South Sudan, kere esialamikite eoŋ kes. Abunan papa RDC wok opuko abolia, ageun itimun lu ageet abolia kere. Like here. Hello, one and two. One and two. Vincent Iŋurat, apolon ecoloŋ Eastern Uganda Volleyball Club, ŋesi keunit ebe itimun lu elomunito ko Kenya, South Sudan, keda ice kesi itolosete aboliasio ŋun, nuda epote aŋetakin moi. Ejai nepetai kede itimun 70 lu adauta adolun, toma abolobolo na, imoriaritos clubs, secondary schools, kede primary schools. Ejai kede clubs lu elomunitos toma akwap sani okiŋa da, clubs lu elomunitos toma Southern Sudan, kede Kenya. Eyalama noi naarai kwak teams lu adauta adolun, koto aisinyikokin ituŋa lu emaete kere, lu Kumi, lu Atubet ane apiet apotu, amat itimun wok. Abolobolo na okaru kalo nesi eyaŋaunit aboliak lu elomunito adoketa na isomeroi luka primary, senior, clubs keda corporates. As we are in Kumi here, in Kumi municipality, we are witnessing the nurturing of talents in terms of sports. And this one, to the younger generation, is something you should tap in. Well, you should be at school, attain knowledge through formal education. But if you take it alongside with the sports activity, it gives you a wider scope of having space in terms of nurturing yourself and sustaining yourself in society. Because what I have here is that, I've learned here is that this volleyball game here alone and the tournament which is always hosted every year in Kumi here, through the resources they have already sponsored over 1,000 participants. It's something we should be proud of. Gabriel Esiku kanuka TV East, ko Kumi Municipality.